Langit ka lang nga langit, impyerno ka lang nga impyerno. Oh, apay adaya iti natay nga nagungar manen kat napan iti langit kat nagsubli manen ibaga na nga da iti langit kan impyerno. Oh, kalukuan diay. Dati ti maysa nga may barbarsak nga saludsod dagiti naggraduar iti philosophy. Kasla nga nonsense nga question. No duma kat ibay-bay pasta lang dagiti nga saludsod, gapusta ko na tayo kat kinanangnang di nga question but actually ada mo ti point da piman. In respect dagiti mangibibat dating sao, ada mo ti kinagpayso na piman nga apay ada kaditi pamanaknak nga agpayso nga ada iti langit, ada iti impyerno, kat awan mo tinatay, anya ti ebidensya yung ngay kasakasabayo ti panakay salakan, mapantay ti presensya ti Dios, ada iti langit, dayta paraiso nga dayta nga insagana, apay, anya pa lang ti ebidensya tayo na kita. Dahil iti nga agsapak at dahito iti nakapile up nga saludsod nga sumbatan tayo, iti dahito nga agsapa. And before nga apan tayo, dagiti ebidensya nga pamanaknak tayo nga ada iti langit ket kahit kung ito diti kablaw kada kayo kakapsat magapu dito'y nanumo ken simple lang nga lugar tayo dito'y Bagyo kan Cordillera idandanon ko iti kablaw kada kayo kakapsat dita kabanbantayan ti Apayao Kalinga Mountain Province kan uray iti area iti Kabinggitan, iti areas iti Bangkayan, Bugyas, uray iti kakapsat tayo nga da iti kapatagan nga lugar, dagiti kapatagan dagiti Ilocania. Idandanon ko ti kablaw kada kayo. Ken uray dagiti imadayo nga kakapsat tayo, iti Manila, agdangdangag, magsubsubaybay, kastamat iti Visayas nga banda, iti Negros, iti Iloilo, kan uray iti banda, iti Mindanao, idandanon ko ti kablaw, kada kayo kakabsat, kan uray iti kakabsat tayo iti sabali nga lugar, iti banda, iti Saudi, iti kakabsat tayo nga da iti lugar, iti Canada, iti Australia, iti lugar, iti New Jersey, iti lugar iti Texas, kastamat iti banda iti China, iti Hong Kong, Indonesia, ken Taiwan, Thailand, ken uray iti Korea, dagiti kakabsat tayo jay, iti Japan, adu dagiti nawaras nga kakabsat tayo. So idandanon ko ti na Kristyanuan nga kablaw kan pukaw nga itinagan iti Apo tayo nga ni Jesucristo kat sapay kumay ti Dios, tanasaya tayo. And uray ti kastoy nga hanggang malmalpas nga problema, iti tunggal maysa, karkaro iti nasyon tayo, dagiti piste, kan kinabisbisi ti nasyon tayo tatay ti election, yaman ti Apo, kan karkararag tayo nga nasayat kayo amin iti sitwasyon nyo, kan iti pampamilyayo. Iti na iti nga tsimpo, ada dagiti testigo, ken ebidensya nga magpanaknak nga ada iti langit. Lukatan nyo iti Bible yu, markaan nyo dagiti Bible yu, takait kung sagsagaysahan dagitoy nga mangited pamanaknak iti kinapudnuna iti langit. No apay nga ikas kasabata iti panakaisalakan, apay nga ikas kasabata yu iti langit, iti namnama, iti presensya ti Apo. That is because agpaypay sulyay. Namanya ka diti ebidensya tayo nga ada daytoy. Iti dati nga tsimpo, ada dagiti ebidensya nga kahit kung iamamu kada kayo. Umuna nga testigo, nga iamamu kada kayo kat testigo ni Kristo Jesus. Testimonya ni Apo Jesus. It was written in John chapter 3, iti verse 13, kunana jay, and no man had ascended up to heaven, but he that come down from heaven, the Son of Man who is in heaven. Ija 12, kunana, I have told you earthly things, and you believe not. How shall you believe if I tell you heavenly things? No, daman ti pinaka-the best nga mang testigo, mang panaknak, iti kinapudno na iti langit, ken iti impyerno, katawan sa bali, nohan nga ni Apo Isus. Kuna tayo, awan matinatay nga napan di langit, kat pinmapamanan, nagungar isuna, kat nagungar manan ni isuna,
Tanimbaga nga napan di langit. Ado dagiti testimonya nga marumrumar tata. Yet I find it nga hanggo nga mapagtalkan dagiti testimonya. The Bible iti pagbatayak and the Bible itself ket umana iti testimonya nga ibaga na isu nga iti pagbatayak tata ket iti testimonya iti Biblia. The Bible testifies nga ni Kristo ket daytoy iti pinaka rason nga pengain may isuna di langit to validate iti kinagpaiso iti langit ken eternal nga panakadusa. Sarsaritaan ni Apo Isus tungtungtungda kay ni Nicodemus ket kuna ni Nicodemus apay kasatno dayti bagbagam nga may anak manen apay posible kadi daytoy ket kuna ni Apo Isus kita no dagiti nga banag nga nailangitan nga banag ket hanyo nga patyan tata dati ba kada kayo no dagiti nailubungan nga banag nga dagitoy ket nagrigat yung apatyan karupay dagiti banag nga nagapukan may panggap iti nailangitan. Awan met nga rod iti natay ket napan iti langit ket nagsublimanan. Namada iti maysa nga inmay nga nagtaud nagapu iti langit nga binmabadi iti daga tapno pamunaknakan na dagiti nga spiritual nga banag ti born again, ti eternity, ti hell, iti langit ket awan sa balin noon nga ni Apo Isus. Apay kurangan pa lang kadi iti testimonya nga isu ti rason nga inmay ni Apo Isus nga nagapu isu na di langit tada ti lugar nga langit. Nga aday ti impyerno natay isu na di krus ti Kalbaryo taday ti impyerno nga papanan iti tao. No awan na diya nya pa lang ti rason nga bumabay isu na nga agbaling nga tao nga matay ti krus ti Kalbaryo. Namgapustag paypaysu iti langit ken ti impyerno. Dayti Diyos mismo iti inmay nga namarswa iti tao. John 1:1-3 nga kanwa ni Diyos Ama nga Diyos metlang. Isu mismo ti inmay diti daga tapno panaknakan na kan patalgadan na iti kinapudno dagiti spiritual nga banag iti nailangitan. May panggap ti langit, may panggap iti panakaisalakan, may panggap ti impyerno. Dagiti nga banag inmay isu na tapno panaknakan na. So di muna nga testigo ket ni Apo Isus. Apay kurangan pay lang isu na. No awan di langit pagan ano ni Apo Isus. Right? Sumaruno, di testigo. Dati testigo dagiti apostol, dagiti testimonya iti apostol. Di 2 Corinthians chapter 5:6-8. Ti aming apostol nga naikan iti pribilehyo nga mangawat dagiti maipanggap iti eternidad. Di rimuaran daytoy maipanggap iti last days. Awan sa balinuhan nga ni Apostol Pablo ni rapture tinaipakita kanya na kan dagitoy tribulation period ket ni John the Beloved. Iti tiempo dagiti apostol ada iti testimonya nga mangipukpukaw. Nga ipukpukaw na ni Apostol Pablo may panggap iti realidad iti langit. Iti 2 Corinthians chapter 5:6-8. 2 Corinthians chapter 5:6-8. Kunana jay. Therefore, referring ti panagserbina diti daga nga parparigatan na ng uray no parparigatan na anya nga ada iti namnama nga uray kanyak uray patayon nyo dayto lasag ko. That was the testimony ti 1-4. Madadal man dayto tabernakulo dayto lasag nga daytoy gapus ti panagserbi ti Dios ngam ti amyamanak ada iti namnama nga sukat na dayto lasag nga daytoy. That is referring and he is referring iti immortal body nga naisagana. Itata, J6 ko na. Therefore, we are always confident that iti kumpiyansa mi kan namnama mi nga kanayon, knowing nga pusta mo mi nga though while we are at home in the body, we are absent from the Lord. Nga uray no ada kami diti bagi, awan kami man iti presensya ti Dios. Kahit nangasawan, jay home nga ibagbaga na dati spirito nga dito nga agbalbalay ti bagi, awan kami pa iti presensya ti Dios. Ngam, agbiag-biag kami ti pamati na we walk by faith and not by sight. Dahito iti kumpiyansa mi. We are confident, I say, and willing rather to be absent. Nakasagana kami nga matay, uray no niya nga oras, nga matay kami diti blasag. Pumanaw kami diti lasag, nga diti pagiganan ti kararwami, gapus ti likudan na di iti verse 8, it is to be present with the Lord. Nga iti kararwa nga diti nga sinmina ti bagi, no dumteng man ti tiyempo, patayin iti lasag ko. Diti kararwa nga dito mapanmet iti presensya iti Dios.
That is the second evidence nga mangpanaknak nga ada iti langit nga papanan iti tao. By the testimony dagiti apostol. Kalawag, pangtalo nga testimonya. Di testimonya iti rapture. Iti 1 Thessalonians. The 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Kunana diti verse 13, but I would not have you to be ignorant, brethren, ako kahit nagbaling ignorant kayo, hanyo nga amu, uninformed kayo concerning dagiti natnatay nga naununa kada tayo, nga ada kini Kristo, nga agsangit kayo, agliday kayo, nga kaslaawan tinamnaman na, haan, dagiti natay nga ada kini Kristo, dahiti ti mangyari. Kuna ni Kristo Jesus, the verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, referring the Ebanghelyo, the Gospel, even so them, kastamot dagiti natay nga naununan. Dagiti natay nga naununa, nga namati da kini Kristo or adada kini Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan da, nga inawat da isuna. God will bring with him. So kahit na nga sawan, jela sagda nga natay na idulin iti cemetery or pansyon, ngam iti kararwada kat adda iti sangwanan ni Apo Dios nga dumteng iti tiyempo no agsubli isuna kadua ni Apo Dios suda iti tangatang. And that is the testimony ti rapture nga dagiti tattao nga natnatay tata adda ti sangwanan ni Kristo Jesus ket di rapture nga daytoy bumaba ni Kristo Jesus iti tangatang kadua na sino dagiti kararwa dagiti natay nga naununa ngayon mawat kini Kristo Jesus nga manubot kun mangisalakan da. Ket ada iti trompeta ket bumaba da, verse 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise. Verse, dagiti kararwada, agsubli iti grave da. Ket alaan da amin dagiti tapok or anyaman nga nabatbati di nga tapok. Ket ijay ti tiyempo nga malakam da iti glorified body. Jay thinking ko ini, itatay ti tiyempo no matayak ta, katatak nga malakam ti glorified body. Namhaan mat gayam. Rumrumwar nga ti glorified body kat it will be given ijay time iti kuna tayo nga it will be given ijay time iti rapture. No jay kararwa kat napan iti grave, no nyaman tinabati jay, it will produce. Malpas ti trompeta, agsubli jay grave, malpas ti panag-sublina iti grave, it will produce and it will result iti glorified body. Iti eternal body ngayon sagana ni Apo Dios kada tayo. So tata, ti ada di langit, dagito espiritu, dagiti kararwa, dagiti naisalakan. So data ti puna iti sao ti Dios. Yeah? So the testimony of rapture, dagiti natay tata, adda ti presensya ti Dios, ngano di rapture, agsublidan to iti panpansyon, kan nakaidulinan ti bangkay da, nakailemengan na, anyaman dita, and they will empty, i-empty da dagiti kunati sao ti Apo, iti pansyon nga nakaidulinan da, and that will be the time. Agsublida ti presensya ti Apo, having di kunati nga eternal body which was promised kanyada. A body nga makita, taidi espiritu, nga makita ti naked eye, tata, it will be seen, makita, ada iti lasag na, maigamanan, but it is a body that is perfect nga forever yang nga agsaksakit. Hangag tarigagay ti basol, haan nga kumabsot kan hanan nga matay. So that is the sumaruno nga testimonya, di pangtalo. Sumaruno nga testimonya is the Revelation chapter 6 verse 9 to 10. So dahito di account, di tiyempo nga ada dagiti pinatay da di tribulation period. Marpas di rapture, ada ti 7 years nga tribulation nga panagrigat, ada dagiti patayon da ijay nga mabati. Ada mati maisalakan latay jay. Dagiti Kristiyano di rapture, ada dagiti presensya ti Dios, ada dagiti kunatoy nga tribulational saints. Ada dagiti naisalakan, kan maisalakan lata, ijay tiyempo iti 7 years tribulation, but they will be killed. Nam kunati sao ti Apo, and when he opened the 5th seal, Revelation chapter 6 verse 9, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God, referring the presence ti Diyos daytoy, and for the testimony which they held, nga naisalakan da, nagpaisog ang rapture. So, ijay nga tiyempo, ijay tribulation nga time, adala tayo ti maisalakan. Nam nagrigat ti maisalakan ijay, gapustado kanya da, kat patayon da. It will cost them iti life da.
And they cried with a loud voice, saying, How long, O Lord, holy and true, dost thou not judge and avenge our blood on them that dwell on the earth? They were shouting for vengeance, iti Diyos, katno nga ibalos da kami, Apo Diyos, dagiti nang patay kada kami. Handa nga maturog, iti kalsada, kan nakaidulinan da, nakaibakhuan da, nga nakailumangan da, namdi kararawada kat ada iti sangwanan iti Diyos. Shouting for vengeance, iti sangwanan iti Apo, iti panangibalis na implying nga numatay iti tao, dagiti anak iti Apo, adada iti presensya iti Diyos. Testimonya dagiti martyrs ti mangpanuknak matiyay. Tata, jay sumaruno, jay testimonya, jay pinakalas, dito yun. Jay testimonya, jay nagbabawi nga kriminal, jay krus ti Kalbaryo. Jay Luke chapter 2, verse 39 to 43. Kuna jay kriminal hanak to kading aliplipatan numapan katipagarian. And itin sumbat ni Apo Isus kanya na, today, you will be with me in paradise. Hanay baga nga, no umayto ni Apo Diyos, agreeing ka, katidya ito, kahit nasawan, itatapay lang, may dulin iti bangkay mo, ngam deta sumina iti bagi nga deta kararwam nga deta, mapanto iti presensya agkadwata, iti paraiso nga insagana, na isagana para kada tayo. Iti paraiso nga lugar nga may sagana, kan isagana, kan papananta. Imply nga hanga nakadulin, di kararwa, nga matmaturog lang ijay. It just implies nga man who will die today, ada iti papananda nga destinasyon na, nga dagiti anak iti Diyos nga nisalakan. Ada iti lugar, iti presensya iti Apo. Dayta ti pamanaknak, nga ikas kasaba tayo, iti panakaisalakan, kapustada iti presensya ti Diyos. Nang tinadagsan dito'y, damat ti impyerno, nga papanandag iti tao, nga mamati kini Kristo Jesus. Agpanunot ka kapsa. Maminano nga iba'y batam to daytoy, kalangi-langit dita. Apay ada tinatay, nga nagbungarang, ngay may manan ito daga. Nagado ti pamanaknak iti scripture, kathaan nga tabad ni Kristo Jesus. Kanhanga nang ni Diyos Ama, nga pagungaran na ni Apo Isus, luulbud, nga dati langit, nga papanan iti tao, nga may salakanan na. Nuawan kayong dusa, kanawan eternidad, nga ragsak, kan liliwa nga lugar. Nuawan kayong ti lugar, nga eternidad nga dusa, anya pa ilang tirason ni Kristo. Ang tirason ni Kristo nga aping may, katgapustag paiso, dagitoy nga testimonya. Testimonya iti presensya iti Apo. God bless, and hoping nga tinaadal you concerning iti ebidensya iti langit. Adugayam ti testigo nga mangpanakdak iti eternidad iti langit ken impyerno. Kat mismo nga ni Kristo Jesus nga Dios, nga magapu ijay langit, isunan tiin may, tapno patalgedan na, nga ada iti langit. An nga masapul, nga ada iti agungar. Nalipatan nyo ka diti istorya di Lazaro, kuna ni Abraham, uray pay agungar dagiti kunam nga manungan natay, ni pagungaran ni Lazarus, nga mapan iti pagtangan nyo. Anda nga agbabawi. Ada dagiti propeta, nga kasaba. Noon nga dengan ni Suda. Mapandamat iti lugar nga dayto nga lugar ti dusa. Mismo nga ni Kristo tinmay. Mismo nga iti makadua nga persona ti Dios tinmay. Tapno panaknakan na. Nga ada iti langit. Ada iti impyerno nga papanan. Anya pa ilang tapan wibagbaga. Kanam sisa, niya palang tapan may bagbaga nga kasi. Kalukuan data. Niya ti bagbaga mga data. Makiptot kantulangan ng kare-rejectar mo. Ada ka di impyerno. Nga maawanan. Nalarawan ti amin.
Gapus ti panang-reject mo, iti testimonya. Ni Apo Isus, dagiti apostol, iti scripture, kastamot, di testimonya di kriminal di krus ti Kalbaryo. God bless and good day.